Tini belai khlaiwi kha tongthokmani bisingtwi, khatung khajani bisingtwi 2020 Christmas celebration, 2020 ni Christmas celebration chini Bethlehem Baptist Motha o chwng chini Tripura ni jottoni sai kotor naikolphang Honorable Chief Minister tei Honorable Cabinet Minister chini Mister Biplab Kumar Deb tei Mister Mebar Kumar Jamatia. Borokni Chief Guest tei Guest of Honor ni bisingtwi tei chini local MLA Brishaketu Debbarma tei chini Mrs of Honorable CM borom gwnangjwk Niti Deb, Secretary Navodaya, oh, sorry, Purvodaya, President TNEA, borom gwnangjwk Gita Debbarma, Mrs of Honorable Mebar Kumar Jamatia, tei borokno bebakno warm welcome janogo, tei norok oro manjakjak joto okra chakra takhuk tei bukhuk songno, mane kha kaham hamjakmung tei borom, tei Jisu Khristoni bisingtwi hamjakmung yapharo. Hingkai norok oro joto phaijakjak chini security, media friends, tei gana gini ni joto takhuk tei bukhuk songno belai belai kheno kha kaham. Thank you very much in this afternoon. Today we are very lucky that our Honorable CM as a chief guest present here in our Christmas celebration. Also guest of honor, Honorable Mebar Kumar Jamatia and other dignitaries, all the special guests and all the guardians of our locality and all media friends and escort security. I, on behalf of myself and on behalf of my family, on this Christmas occasion, warm welcome to you all. Norokno bebakno no belai tongthokmani bisingtwi hamjakmani khulummung, uansuk khulummung borom yapharo. Jora belai kom, chwng tini uansukmani, chwng 2:30 ni simi chengkha hwnkhe kaham program khlai manano hwnwi. Phiyaba chini sir bini ayango 5ta o tei kaisa program tongo chini Honorable CM ni. Aboni bagwi bono kisa dati ma rohor sinai. Bo dati thangna nangmani bagwi bono jora rwna nango, tei chini sir bobo thangnani nango. Aboni bagwi belai khlaiwi ang norokno mane hamjakmani kha kaham yapharnani muchungo. Joto okra chakra rok yango ani ma babuni sak chalai rok achukjak. Jotono khatung khaja. Tini nongni thani o tei kaisa saklaimung kai chini o jaga o kombol. Kombol sok paijak chini Honorable Wife of CM, chini CM ni logisong Mrs Niti Deb ni bisingtwi tei bini Purvodaya songothon ni bisingtwi 100 ta kombol distribution khlainai. Chwng chini Bethlehem mothani wngwi bo 30 ta kombol bitoron khlainai. Total 130, 130 ta kombol chwng baknai. Chini oro already list wngwi paikha. Chwng chini Hejamara Pastoral Circle ni je 15 ta motha tongmano, joto mothani under o je bororokno norok select khai rihornani muchungo, borokno select khai rihordi hinwi chini oro already bumung sok paijak. Asa khlai oro jotono phaijak wngkhana. Abo last part o chwng rwnai. Chini o jaga choir team rok tongo, borok mwsamung phunuknai, rwchapnai rok bo tongo, plus Gairing kamini mwsanai rok tongo, tei chini Ganthalwng kamini mwsanai rok tongo. Borokno je mansak short khlai phano o jorano rwnani bagwi koinai. Jora komni bisingo phano norok kisa upobhog khlai di. Chini mo tei itihas 70 bosoro hoito, this is the first time, I think, as a CM of Government of Tripura present Christmas. Mane chwng bai obo hai khai manjagwi tongo, hoito ani knowledge o tei kwrwi. আমি জানি না এই 70 বছরে আমাদের ত্রিপুরাতে কোনো ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী এইরকম ক্রিসমাসে এইভাবে কোনো অনুষ্ঠানে অংশগ্রহণ করছে কিনা। তবে আমি এইটাই বিশ্বাস করি এবং জানি, এটাই বোধহয় প্রথম আমাদের অনারেবল সিএম আমাদের সাথে আজকে এই প্রোগ্রামে সবার সাথে আনন্দ ফুর্তি করতে আছেন। এবং তার জন্য আমি আরেকবার সবাইকে Merry Christmas. Jotono no yapha khrokdi. Ang haino hai hamjakma kha kaham yapharwi ani kok mwthaknai, jora komni bagwi kisa mwsamung kaisa rinani bagwi tak Mary no koinai, aboni yagulo chini sir songno kok sarinai. Mwsamung thaini swk rwgadi, last o chwng tei part nailainai. Hambai.